Moyo yawo yalero aboneka linda amene mtsogoleri wa bungwe la Malawi First the People First akufuna kuuza mtundu wa Malawi kuti kuno katangale kapena kuti kuba ndalama zaboma ndi kwafika pa inde. Iwowa akufunanso kuthokoza dziko la United States of America kuti achita bwino potulutsa chikalata chimene chanena kuti Amalawi folo ena amene angagwira ntchito zaboma kalero asadzapitenso ku United States of America chifukwa cha mchitidwe okhudzidwa ndi katangale. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Voice Box kuti timve kuti aboneka lindo adibweretsera zotani modo yawo yalero pa 18 April 2024. Ndipo kumapeto kwake tumphani kuti mkhale pomwepo ndipo mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akamba aboneka lindozi mukugwirizana nazo kapena inuyo simukugwirizana nazo. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Tiyeni tikhale limodzi. Utenga ochokera kwa president wanu wanthu osauka oyamba muno Malawi, Boni Kalindo, the DC, eneme nambala 1 wa boma, amene boma lili naye panthengenenge, amene boma likumusakasaka, amene samapanga mantha amangolankhula chilungamo. Utenga wanga ukupita ku dziko la America ndi president wa ku America ku Joe Biden kuwathokoza anthu amenewa chifukwa choyima pa chilungamo ngati kuli dziko limene silimafuna zopusa makamaka pa nkhani yolimbana ndi katangale ndi boma la America. Motero kuti ndithokoze a Joe Biden ndi kabineti yanu yonse kunena kuti zimene mwapanga ku dziko la Malawi polesa anthu amene anaaba ndalama zosiyana-siyana muno Malawi kuti asazalowe mu dziko limodzi ndi azikazi yawo limodzi ndi ana awo, ndi nkhani yosangalatsa kwambiri ku mtundu wa Malawi. Makamaka ife amene tili osauka, amene tikunena pano takhala mwina masiku ochuluka osadya, ana manyamawo akumangodya masoseji yawo, akumangodya nyama zawo, akumangokwera magalimoto odula kumamanga nyumba zimenezo zambiri za miramira kunyanjaku. Ndimati ndikuthokozeni inu America amene muli nawo pafupi a America, muwauze kunena kuti president wa anthu osauka kuno ku Malawi akukuthokozani kwambiri for the job well done. Chifukwa tikamanena kuti Malawi muno muli katangale, ena amangoona ngati ndi nkhamba kamwa chabe, koma Malawi muno anthu akuba osakhala masewera kuchokera mu ofesi ya president kukafika pakana pansi anthu akuba. Ndipo pakanakhala kuti tili ndi ACB yamphamvu, bwezi pano mwinaso enawo atathawa atasiya ntchito, koma vuto ilo ndilonena kuti ACB yathu, Anti-Corruption Bureau yathu, inkaoneka kuti ili ndi mano itangolowa kumene, koma tikunena pano pa ACB inafoka kwambiri. Ngakhale ena ndi ena amene ankanena pa nthawiyo zokuti ati zakalowa mboma anthu onse amene anaaba kapena ali kundende chifukwa cha nkhuku amene wawatiza watulusa, anthu amene aja onse alizi kunalitu awa amatchedwa achilima. Nthawi imeneyo ali ku DPP munthutuyo ankalankhula, ndipo anthu ambiri a Malawi anamukonda kwambiri Saulos Chilima chifukwa cha zimene ankalankhula nthawi imeneyo, kukhala limodzi ndi anthu osauka, kuwapasa chiyembekezo. Lero kulizi zokuti kuli a Saulos Chilima akuziwa ndi mwinyi wake Chilimayo, koma anali munthu amene a Malawi anamukonda ngakhale achinyamata, dziko lonse linamukonda. Koma lero atangolowa muja mumachedwa mu Tonse Alliance, zikukhala ngati a Saulos Chilima anachoka ali ku America, chifukwa tinkayembekezera kuti munthu amene angamasusane ndi mchitidwe wokuba, mchitidwe woyipa, ndiye anali Chilima. Lero lili kumazifunsa mafunso kuti kodi imene ijayo inali plani? Kunali mabungwe ngati HRDC amene ankati akayima anthu ndikumaziwa kuti HRDC yalankhula. Lero nthawi imene ijayo ali mu DPP akati akamalankhula dziko ndikumanjenjemera. Lero tikunena pano HRDC ija ilizi ingopanga zokondera boma basi. Ndiye kumafunsa kuti kodi inu a HRDC nthawi imene ija inali plani? inali move yanu yonena kuti kapena mutenge bomali
mmangofuna kuanamiza anthu kuti iniyo mmayimirira amalawi. Lero le HRDC zonunkha zikuchitika m'Malawi momuno mukungoyang'anira. Kunali tuma ministers amene nthawi imeneyoyo akufuna uminister, akufuna kuti alowe mboma, amachita kupanga ndithu ngakhale pa press conference kumalankhula mapulogalamu osiyanasiyana kuti amalawi aziwe kuti iwo ali serious. Koma lero kulizi tikunena pano Katangale wafika at highest levels, alarming levels in Malawi. Pena paliponse chifukwa cha mchitidwe wa president okuba aliyense Malawi muno angoba. Amalawi ndafuna ndikuuzeni mwinaso audio imene ilero ndimangidwa nayo paja ine ndikanena chilungamo aku area fete mmandimanga. Ndiye ku area fete konko kwachokaso tu uthenga wotuuza ife kunena kuti pasi out yachitika ku PTS last week yomweyi kwaonongedwa 450 billion. Yonamizira kuti anthu amene wapanga print nsalu apanga chani amuyitana pakana president ati kunali kugawana ndalama apolisi akulu. Ena achoka kumene koko ndi ma 50 million. Ena achoka kumene koko ndi ma 30 million, ma 40 million. Ngati wa polisi amene wankulu walandira yochepa ndi 15 million. Phwando la Akakowa mu dziko la Bagamoyo mu ulamuliro wa Chakwera aliyense angoba mene angabere. Ndipo ACB mutakhala kuti muli serious, tapitani mukafufuze ku polisi mukaona kuti kwatuluka 450 billion. Ndikunena ndine president wanthu osauka amene ndimakhala ready kumangidwa anytime. Ndipo kumangidwa sindikuonapo vuto chifukwa apapaso ndatha 1 week ndili pa khomo. Tuwa yanga yoyendera mandende yakhala ngati mwayiyimisa. Mwina mupezerepo mpata ozandimanganso chifukwa nkhani ndikunena iyi ndiyoona. Ndipo peza ikukhuza inu apolisi mukhoza kundimangirapo, koma ineyo ndikudabwa kuti mukutenganso mawiki musananditenge. Mubwere munditenge chifukwa ine ndikuyefuna mission yanga yoyendera ndende ndizipitirira. Nipitirire nayo mission yanga. Chitidwe umene mukupanga inuyo akulu aboma kuchokera president ndi ananu ndi akulu ena amene mukumaba ndalama kumakasunga mabanki akunja siku lake ndi limodzi. Ndipo maiko ngati America watikufuna kuti abwere muno Malawi azichita kufufuza department by department, munthu ndi munthu azifufuza chifukwa ACB has disappointed us big time. Tikunena panopa ma department ena ngati ku prison kukusowa ngakhale funding. Prison ya Kutcholo last month yalandira 23,000 kuchoka ndithu ku treasury kuwapasa 23,000. Anthu aku treasury akuti afika size yomachita demand kunena kuti ngati mukufuna kuti tikuchitireni process ndalama zanu mutipase 100,000. ma accounts department kapena aku accounts ochokera ma department osiyana ngati ku prison akumapita kumakala tenga katapira kwa anthu kutenga 100,000 kubweza 200. Imene yotu ya 2 weeks. Chifukwa chani Katangale wafika alarming levels. Inu zoona anthu ako accounts boma ndi boma muziberana. Mukuwauza anzanu kunena kuti akupaseni 100,000 aitenga kuti anthu wakufuna funding ndiye inu ako accounts kulilongwe mukuchita demand kumanena kuti amungopanga yomwe ijayo yathu yomwe ijayo kuti cheke chanu chifulumize. Mukuwachita demand anzanu kuti azikupasani 100,000 akaitenga kuti ndalama zonsezi chifukwa cha usogoleri ovunda, usogoleri wonunkha. Lero li chifukwa chokuti muli mboma mukupanga zinthu zokuti ngakhale anthu akwanu azimva kukoma. Tikunena pano kunsalu, kukabudula, kukasiya, anthu akumeneko ali ndi njinga za moto, ali ndi mbuzi, ali ndi magalimoto. Aliyense akungopasidwa ndalama, ndipo ndalama imene akuwapasa anthu akukasiya kwawo kwa president inali 750,000. Panopa aikweza kuwapasa 900,000. Ndipo akumachita kuima pa maliro. Posechera pompano kunali maliro pa kukasiya uko. Munthu wina amasapota timu ya Arsenal wangomwalira mwadzidzidzi. Kumeneko amaonera mpira tinene choncho. Akuonera mpira anazadwala mwadzidzidzi.
anachita kuyima MP akumeneko pa maliro kunena kuti chonde izi zikuchitika kuno kokha zolandira ndalamazi, chonde ndalama mukalandira muzizigwiritsa ntchito moyenera, ndipo kuti zimenezi zizapitirire tiyeni tonse amene tikamuvotere Chakwera zisankho zimene zikubwerazi, kusonyeza kuti kwa Kabudula, Kasiya, Kunsalu, dera lonse limene likuchokera kumene kwa Nsundwe ndi madera ena amulilongwe anthu akumalandira 900,000, ndipo 900,000 yakunama kuti akuwapasa pa mwezi koma akuwapasa pa wiki. Zijatinanena zijakuna kuti ena anu mmangodabwa malori akuchoka kumeneko amakhala kuti anthu akupita kokakasha mtown. Every Friday anthu akupita kokasha mtown. Ziko la Malawi limene lero muulamuliro wa President Chakwera. Choncho zimene apanga ama-Americans ni ntchito yabwino kwambiri, zosangalatsa kwambiri. Anthu amene wandofunikanso even pakadakhala kuti inu a-America mukanatikomera mtima kunena kuti kunoko ku Malawi kuno kubwere sharia law. Ndipo ngati kuli munthu amene angasowe okupha anthuwo kuti machini wa anthu akuwaopa, ineyo mukhoza kundilemba sindimalandira ndalama ndizigwira ntchito ulere. Mundilembe ineyo ndikuti ndiziyabandula onse ndi makako koma apha anthu onse chifukwa ku Malawi kunoko zinthu zafika povuta. Inu zoona ndithu mmene lili ziko la Malawi lino anthu akutenga ndithu ufa ujawo wa ku Dodima kumene muliko mumve chimanga chose kapena ufa uja mukuthandiza anthu ukufika pa DC ndikukachitidwa offload ngati kuthyolo kuli katangale wopsa anthu akumapita kuchimanga ja ufa uja kukasinthula kwina kukachiti ndikumagulisa. Pamene popita pogulisapo ndiye kuti apolisi atengapo, akwa DC atengapo, headmaster atengapo, agawana okha ndikukulemberani malipoti aku Dodima kuti tagawa chimanga. Ziri zonama atagawana okha. Ziko linolo la Malawi linolo likufunikira mapemphero apadera kuti lizasinthe, otherwise muzingoononga mabiliyons yani inu makamaka inu anthu akunja kumapereka ku ziko la Malawi pomwe anthu achiwondo okuba okha kuchokera president iyo kufika pansi onse okuba okha. Choncho ma accounts amene so ali kunja amene akwasiya ndalama kunja, inu America ndikupempheni muchite freeze ma accounts onse, ndalama zimuzipereke kwa ana amasiye kuno ku Malawi chifukwa asogoleri amenewa atitola kwambiri. Kubaga moyo kukuvutika, anthu akuvutikako kwambiri. Ine sinimafuna zachibwana iya zosekerera ndi anthu, ine sinimazikonda. Ndipo ngati pali program yokuti ine ndikhoza kumangidwa ndipo amalawi ndikuuzeni ndilirede chifukwa ngakhale Yesu amene anafera anthu, ineyo so ndilirede kumangidwa chifukwa choyima pa chilungamo muno Malawi, koma sindizasiya kunena chilungamo, kunena kuswa kukhazula chifukwa anthu andale atitola kwambiri. Bon Kalinda, the DC, mwana wa Chiabe kwambiri.